Assalawma áleykum, qádirli teletamashagóyler. Assalawma áleykum, qádirdanlar. Baslanǵan jańa kún múbárek bolsın. Búgin shembi, kópshilik zamanlaslarımızdıń dem alıs kúni. Elimizde ekinshi xalıqaralıq baqsıshılıq kórkem óner festivali bolıp ótpekte. Mine, bul festivalǵa maǵlıwmat ornında sonı aytıp ótiwimiz múmkin, 22 mámleketten 100 den aslam qatnasıwshılar, miymanlar kelgen. Keshe ǵana bul festivaldıń ashılıwı saltanatlı túrde, ájayıp tárizde bolıp ótti. Álbette, xalıq awızeki dóretiwshiligin ulıǵlaw, olardı saqlaw hám keleshek áwladlarǵa jetkeriwde ekinshi márte ótkerilip atırǵan festivaldıń áhmiyeti ayrıqsha. Demek, kásipleslerimizge náwbetti bersek, bayram tásirlerinen sóz etedi. Marhamat. Dúrdana, qarań, átirap qanday ájayıp. Eriksiz ráwishte insanda bir quwanısh, bayram keypiyatın payda etedi. Haqıyqatında da, hár bir wálayat, hár bir aymaq wákilleri ózleriniń úrp-ádet dástúrlerin saqlaǵan halda bárshesin sáwlelendirgen. Durıs aytasız, minekey, biz házir Buxara wálayatınan kelgen miymanlarımızdıń janındamız. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Úlkemizge xosh kelipsiz. Raxmat. Xushvaqt bolinglar. Júdá ájayıp keypiyatlarıńız, bayram keypiyatı kórinip turıptı júzlerińizden. Bayram tásirleri, tayarlıqlar qanday boldı? Bayram taassurotlari haqida gapirsak, avvalambor mana shu shunaqangi festivallarni tashkil qilgan yurtboshimizga va rahbariyatimizga ming marta rahmat deymiz. Sababi bayramni qarang, xalqni xalqqa, insonlarni insonlarga yaqinlashtiradigan bu bayram. Mana biz ham Buxoro viloyatidan katta jamoa bo'lib kelib, mana shu qoraqalpoq xalqini, nafaqat qoraqalpoq xalqini, butun dunyoga ketyapti bu yerda ovozamiz. Mana shunaqa bayramlarni ko'p-ko'p xo'p bo'laversin, yurtimiz tinch bo'lsin. Endi tinch zamonga o'zi bunaqangi bayram yarashadi. Haqıyqatında. Haqıyqatında da, mine, endi usı bayram múnásibeti menen bir ózleriniń qosıqların, saxnalıq kórinislerin tayarlap kelgen bolsa kerek, solay emes pe? Biz bugungi mana shu ikkinchi xalqaro baxshichilik va festivaliga biz o'zimizni Buxoroga xush kelibsiz degan bir chiroyli folklor kompozitsiyamiz bilan tashrif buyurganmiz. Jamoamiz bilan. Jamoamiz bilan, mana shu jamoamiz bilan nasib bo'lsa, bugun mana shu sahnada ertamandan to kechgacha mana shunaqangi ajoyib kayfiyatga yo'g'rilgan qo'shiq kuylar bilan bugun xalqimizni xursand qilamiz deb mahkam bel bog'lab kelganmiz. Raxmet sizlerge, kúsh-quwat tileymiz, dóretiwshilik tabıslar bola bersin, ilham yosh sizlerdi tárk etpesin. Ilohim. Rahmat, rahmat. Raxmet. Qaraqalpaqstan úlkemizge xosh kelipsiz. Namangannan qanday tayarlıqlar menen keldińiz? Biz Namangan viloyatidan Yor-yor folklor xalq jamoasini olib keldik. Mana hozir sahnada ijroni ko'rdinglar. Deyarli yoshlardan tarkibi, yoshlardan tashkil topgan ansambl. Avval bu Yor-yor ansambli yettitagina ayoldan, katta bizni yoshimizdagi, o'sha 70-80 yoshdagi opalardan tashkil topgan bo'lganda. Yor-yor ansambli respublikada birinchi bo'lib tashkil topgan folklor ansambli hisoblanadi. Shuning uchun avval opajonlar boshlab berishdi. Mana endi man hozir o'zim badiiy rahbarlik qilayotgan bo'lsam, iloji boricha yoshlarni jalb qilib ansamblga. Chunki bu jalb qilishimni ma'nosi, yoshlarimiz o'rgansin bu narsani. O'sha folklor qo'shiqlarimizni, xalq o'yinlari bor buni ichida, laparlar bor, o'lanlar bor. Mana shu narsalarimizga yoshlarimizni qiziqtirish. Mine, Allanazar aǵa, ekinshi xalıqaralıq baqsıshılıq óneri festivalında kórisip turmız. xalqımız arasında úlken bayram, toy, tamasha saltanatlarına ulasıp ketti. Mine, pikirlerińiz qanday? Qanday bir dóretiwshi insan ushın ilham yosh baǵıshlaydı? Álbette, jaqsı, quwanıshtamız, bayram keypiyatındamız. Xalqımızdıń ózi usınday bayram keypiyatında, hámmesi, mine, seyil etip, mine, pútkil Ózbekstannıń hár bir wálayatınıń kórkem ónerin, mádeniyatı menen, zergerligi, basqa da qol óneriniń buyımları menen, ulıwma júdá mádeniyatı menen, qosıq óneri menen, baqsıshılıq, ásirese, jırawshılıq ónerleri menen tanısıwǵa miyasar bolıp atırmız. Ózlerińizdiń xabarıńız bar, bunnan aldınǵı birinshi xalıqaralıq baqsıshılıq festivalı Surxandáryada úlken kóterińkilik jaǵdayında ótken edi. Mine, oǵan ózim qatnasıwǵa miyasar boldım. Júdá oyaqta da júdá jaqsı ótti. Shet ellerden miymanlar keldi, tańlawǵa qatnasıwshılar keldi. Jıraw baqsılardıń úlken bir bayramın, úlken bir koncert baǵdarlamasın tıńlap, júdá xosh keypiyatta qaytıp edik. Mine, Qaraqalpaqstandaǵı hám júdá jaqsı baslanıp atırıptı, jaqsı ótedi dep úmit etemen. Keshe birinshi mámleket kólemindegi baqsıshılıq hám jırawshılıq tańlawında Qaraqalpaqstannan hám kóp baqsılarımız, jırawlarımız orın aldı. Olar erteńgi xalıqaralıq festivalda ózlerin kórsetedi hám belgili orınlardı iyeleydi dep niyet etemiz. Haqıyqatında bul Surxandáryada, onnan keyin Qaraqalpaqstanda bul baqsıshılıq, jırawshılıq festivalınıń ótiwi teginnen emes. Sebebi Ózbekstan mámleketinde Surxandárya óz aldına baqsıshılıq, jırawshılıq óneri menen mektebi bar. Buxarada bunday mektepler bar, baqsıshılıq, jırawshılıq. Hám, álbette, Qaraqalpaqstanda jırawshılıq, baqsıshılıq mektebi bar. Qádirdanlar, demek, kórsetiwimizdi dawam ettiremiz. Mine, jaqında ǵárezsizligimizdiń 30 jıllıǵı qarsańında jámiyetimizdegi belsendi bolǵan bir qatar insanlarǵa bayram múnásibeti menen estelik belgileri berilgen edi. Biz de óz gezeginde alǵan sıylıqları menen qutlıqlap qoyamız. Kásipleslerimizdiń mine usı baǵdarda tayarlanǵan syujetine náwbetti bersek. Ǵárezsizlik, xalqımızdıń tınıshlıǵı, abadan turmısı, jańa dáwir nápesi. Usınday abat jurtta jasaw hám miynet etiw hár bir azat el perzentine zawıq baǵıshlap, shúkirlik sezimlerin payda etedi. Ǵárezsizligimizdiń 30 jıllıq ullı bayramı kóplegen zamanlaslarımızdıń shańaraǵına quwanısh baǵıshlap, jáne de miynet etiwge yosh berdi. Paytaxtımızdaǵı Baǵshılıq mákan puqaraları jıyınında jasawshı Keńesbay Ótemuratov ardaqlı Nuranıy kókirek belgisi menen sıylıqlandı. Jıllar dawamında jaslıq jigerin kórkem óner tarawına baǵıshlaǵan ol óz quwanıshların, sezimlerin bılayınsha bildiredi. Usı orden menen sıylıqlaǵan elimizdiń basshısına kóp-kóp raxmetler aytamız. Júdá quwanıp qaldıq. Minekey, usı ardaqlı ordendi alǵannan keyin máhállemizde xalqımızdıń awızbirshiligin, xalqımızdıń tınıshlıǵın saqlawǵa bul júdá bizge kúsh-quwat beretuǵın boldı. Quda qálese, usı nuranıy aqsaqallarımız, apalarımız benen hám profilaktika inspektorı menen birlikte xalqımızdıń awızbirshiligin hám tınıshlıǵın hám jınayattıń aldın alıwǵa ózlerimizdiń belsendiligimizdi kórsetiwge isenim bildiremiz. Ózim kóp spektakllerde oynaǵanman. Minekey, Keńesbay Raxmanovtıń «Toǵız tońqıldaq, bir shińkildek» spektaklinde bizler birinshi qoyılǵanda Palmurat rolin oynadım, tońqıldaq, Palmurat tońqıldaqtı. Ekinshi qoyılǵanda Hákimbay rolin oynadım. Bul roldi Ózbekstan xalıq artisti Reyimbay Tóreniyazov oynaǵan eken aldın burın, marhum aǵamız. Odan keyin bizge inam qıldı usı roldi oynawǵa. Sóytip ol roldi hám jaqsı oynap, xalıq bizdi júdá súyip tıńlap, qol shapatlawı menen kútip alatın edi. Odan keyin, minekey, Ózbekstan xalıq artisti Nájimatdin Ańsatbaev «Jalańash korol» spektaklin qoydı, oda Tuktıń rolin oynadım. Kóp qıyınshılıqlar boldı saxnaǵa qoyǵan waqıtta. Onıń ishinde bizlerde jańaǵı postanovkanıń ishinde tansı oynaytın jerleri bar. Sol tansı oynaǵan waqıtları endi Polat Mádireyimov qoydı onıń tansısın. Solardı, minekey, jarıq júz benen sóytip xalıqqa kórsettik. Bul spektakl, «Jalańash korol» spektakli, umıtpasam, 1989-jılları sol Tashkent kúnlerine barıp, Tashkenttegi teatrlarǵa, bir-eki-úsh teatrlarǵa barıp, sol oyın kórsettik. Boyaqtaǵı xalqımız hám biziń Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı barǵı soyaqta jasap atırǵan xalıqlar, studentler júdá quwanıshlı túrde kútip alıp, bizlerdi qol shapatlaw menen kútip alǵan kúnlerimiz boldı. Endi bul házir esaplap qarasaq, minekey, 30 jıldan aslam bolıp ketken, 30-32 jıl bolǵan eken, minekey. Men kóbinese bir unamsız rollerde oynaytın neler boldı, roller boldı. Mısalǵa, ana «Не считая» degen spektaklde oda eki baydıń rolin oynadım. Ol waqıttan sol balalar meniń roldi ana «Не считая»de aytpaydı da, meniń rol oynaǵan sol eki bay dep, ana shıqqannan keyin berman kiyatırsam, mına mektepler, kóbinese mektepler baradı ǵoy mına. Sol mektepte barǵanda, sol qasınan ótsem, meniń atımdı aytıp, «O, eki bay, eki bay kiyatır, eki bay kiyatır», dep, meni sol qasımnan balalar ketpey, kúlip, meniń menen sálemlesedi bir jarımları kelip. «Aǵa, assalawma áleykum», dep, «Sen keshe ana roldi júdá jaqsı oynadıńız, aǵa», dep. Sol meniń sol háreketlerimdi olar kóshede qılıp júrgen kúnlerin hám kórdim. Talant ele óshpeydi. Meniń júregimniń tórinde xalqımızdıń súyikli shayırı, Ózbekstan qaharmanı, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı, Ózbekstan xalıq shayırı Ibrayım aǵanıń, minekey, bir qosıqları meniń júregimniń tórinde saqlanıp qalǵan. «Qanday jaqsı biradar» degen. Qanday jaqsı biradar, adamzattıń júregi, bir adamdı bir adam jannan jaqsı kóredi. Bir adamdı bir adam súyip qalar tanıssa, bir adamdı bir adam saǵınıp júr alısta. Jasap atırǵan aymaq qońsıları da bul quwanıshlı xabardan kewilleri tolıp, Keńesbay Ótemuratovtı qutlıqlaydı hám qońsılıq jaqınlıǵın bildiredi. Ataǵına quwanıshlımız. Qońsı-qobalar hámmesi quwanıp atır. Sebebi bul, men, mine, 90-jıldan beri bu jerge kóship kelgeli tanıymız. Qarım-qatnasıq, mına qońsılar ortasındaǵı sız-bizlik dárejeleri jaqsı. Mına awılda kóshemizdiń biyi hám boldı 15 jıl. Bul atqarıw dárejeleri jaqsı boldı. Kimniń úyinde qanday mereke bolsa, birinshi bolıp azan menen juwırıp barıp, bul jerde jaqsı óziniń uyımlastırıwshı háreketleri menen sol atqarıp berer edi. Islegen dáwirlerin hám waqıtların jaqsı bilemiz. Teatrlarda islegenin, jaqsı aktyor bolǵanın hám mına, mine, balaların hám er jettirip, jaqsı jumıslarǵa ornalastırıp atır. Ol jaqların hám óziniń bergen tárbiya jaqları táreplerinen kóriwge boladı. Berip atırǵan ataqlarına quwanıshlımız. Bul keleshekte mına jaslarǵa, nelerge tálim-tárbiya beriwge jaqsı óziniń úlgilerin kórsetedi degen niyettemiz. Shańaraqta ata hám ananıń ornı bárqulla tórde boladı. Álbette, perzent ósirip, kamalǵa jetkeriwde, jámiyetke múnásip azamatlar etip tárbiyalawda ákeniń aldındaǵı juwapkershiligi joqarı. Ardaqlı insanlar qatarında ayrıqsha orın iyelegen ákesi haqqında perzenti bılayınsha pikirlerin bildiredi. Mine, ákemizdiń azlı-kem miynetlerin joqarı bahalap, mine, mámleket basshıları tárepinen Ardaqlı nuraniy ordeni menen sıylıqlaǵan. Sol, álbette, bizlerge ákemiz de óziniń tárbiyasın berip, usınday dárejelerge jetkergeni ushın ákemizge de minnetdarshılıq bildiremiz. Ákemiz, minekey, mádeniyat hám kórkem óner tarawında xızmet etken dáwirinde bizler jas bala edik. Sol baqshaǵa baratın gezlerimizde ákemizdiń ózi qolımızdan jetelep, sol baqshalarǵa alıp barıp, onı qala berse mekteplerge alıp barıp, bunnan qala berdi óziniń jumıs ornına, teatrǵa alıp barıp, óziniń rollerin, sol teatrda xızmet etken dáwirlerin ózimizdiń házir kóz aldımnan ótip atırıptı. Bunnan júdá quwanıshlımız. Sonıń menen bir qatarda sol ákemizdiń hár waqıtta televizorda shıqqanda quwanıp, sol men de aktyor bolaman dep arzıw-árman etken edim. Biraq endi bul arzıwımızǵa jete almadıq. Aldaǵı waqıtlarda sonı ne qılaymız, ózimizdiń balalarımızdı, perzentlerimizdiń hám usınday ákemizdiń jolın quwıp, usınday el xızmetke xızmet etip júriwinde ákemiz hám házirgi waqıtta ózimizdiń balalarımızdı hám tárbiyalap, óziniń úgit-násiyat jumısların alıp barıp atır. Minekey, ákemizdiń sol miynetlerin joqarı bahalaǵanı ushın mámleketimiz basshıları, Mádeniyat ministrligi, Nókis qalası hákimligi hám de qalaberdi, máhálle jámááti atına ózlerimizdiń hám de tuwısqanlarımızdıń atınan ózlerimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Basqa jaqta házlik bar dep dámetpeń, onı izlegenler bawırın qan etken, kindik qanıń tamǵan jerdey jánnetti taba almaysań mınaw sharqı pálekten. Haqıyqatında da, kindik qanıń tamǵan elge etken xızmetiń ulıǵlanadı, húrmet penen qádir tabadı. Usınday ardaqlı sıylıqqa erisiw barlıq pidayılarǵa nesip etsin. Qádirdanlar, kórsetiwimiz dawam etedi. Dóretiwshi insan eki ómir súredi degen pikir bar. Bul pikirdiń haqıyqat ekenligin biz dóretiwshi insanlardıń ómir hám miynet jollarınan kórsek boladı. Mine, usınday insanlardıń biri Qaraqalpaqstan xalıq shayırı, dramaturg Keńesbay Raxmanov. Ol búgin aramızda bolǵanda 79 jastı qarsılaǵan bolar edi. Yaǵnıy, shayır 1942-jılı áyne 18-sentyabr sánesinde tuwılǵan. Shayırdıń qosıq qatarlarınan keltirip ótsem, «Tuwılǵan jerge» qosıǵınan. Tuwılǵan jer, táriyplesem ózińdi, xalqıń seniń Qaratawday tózimli. Jollarıńnan keler edim adaspay, tańıp jiberse de eki kózimdi. Shayır haqqında eske túsiriwler házirgi syujetimizde. Tabındırmas bálentligi tawdıń da, baǵındırmas jawızlıǵı jawdıń da, tájim etip iyilemen tek ǵana qúdiretli haqıyqatlıq aldında. Óz dóretiwshiliginde tek ǵana haqıyqatlıqtı jırlaǵan shayır, jazıwshı, qálemi ótkir insan Keńesbay Raxmanovqa xalıqtıń ózi álleqashan ádil bahasın berip, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı degen ullı ataqtı múnásip kórdi. Bul insannıń dóretiwshiligi tek bir ǵana baǵdardı qamtıp qoymastan, poeziya bulaǵınan saǵa alǵan máwij tolqınlar sıyaqlı insanlar qálbine tereń kirip bardı. Shayırlar kóp, qosıq az. Shayırlar kóp, ǵarrısı bar, jası bar. Qosıqları kitap bolıp basılar. Olar náziklikti ógizdey otlap, sóyletkende qulaǵıńa tas urar. Birewleri ármanlı ma, muńlı ma, birewlerin boylamaydı mıń gúna. Olar sulıwlıqtı basqan qurımday, oqıǵanda dút uradı murnıńa. Qosıǵıńnan pal sorǵalap, may tamıp turmasa da, bir pikirdi ayt anıq. Sizler muhabbattı saqqızday shaynap, jazıp otırasız gúyis qaytarıp. Shayırlar kóp, jigiti bar, qızı bar. Bunsha nege shayırlıqqa qızıǵar? Erteń kópshiligi qatal waqıttıń qáleminiń ushı menen sızılar. Shayırlıq tulparǵa pitkendey qanat, tulpar bola bermeydi ǵoy mıń san at. Bul dúnyaǵa sen bes kúnlik qonaqsań, bul dúnyada saǵan bes kúnlik qonaq. Hár kim bul dúnyadan óz jolın tapsın, azǵana ómirden óz joǵın tapsın. Shayırlar kóp, oqıytuǵın qosıq az, talantsız shayırdıń qarası batsın. 20-lanshı ásir qaraqalpaq ádebiyatınıń belgili wákilleriniń biri, Qaraqalpaqstanǵa miyneti sińgen kórkem óner ǵayratkeri, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik sıylıqtıń laureatı Keńesbay Raxmanov haqqında zamanlasları húrmet penen tilge aladı. Qaraqalpaqstanǵa belgili shayır, jazıwshı hám dramaturg hám jurnalist Keńesbay aǵa Raxmanov haqqında kóp sóz aytıwǵa boladı. Óytkeni ol kóbinese biziń Qaraqalpaqstan televideniesiniń redaktorı, bólim baslıǵı hám bas redaktorı bolıp jumıs isledi hám kóp jıllar dawamında usı televidenieniń rawajlanıwına óziniń kóp-kóp salmaqlı úlesin qostı. Sonday-aq, Keńesbay aǵa óziniń bir tek pyesalıq nelerin emes, biziń Qaraqalpaqstan televideniesinde televiziyalıq miniatyuralar teatrın shólkemlestirdi. Onıń rawajlanıwında kóp-kóp salmaqlı úleslerin qostı hám óziniń, mısalı, televiziyalıq festivallar rayonlar arasında ótkerip, respublikamızda tek biziń shayır jazıwshılardı emes, sonday-aq, mına jas qosıq atqarıwshıların hám jas talantlılardı izlep, televideniede óziniń úlken-úlken usı házirgi búgingi kúndegi kóplegen talantlı qosıqshılarımız hám usı sol dáwirlerde dáslepki televidenie festivallarına qatnasqan qosıqshılardıń búgin ataqlı, abıraylı bolıp ketkenlerin bilemiz. Onıń kóplegen prozalıq shıǵarmaları bar. Házir, mısalı, «Payǵambar jasındaǵı ǵarrı» degen romanı, onnan basqa da kóplegen shıǵarmaları bar. Mine, ayta berseń, ol bir úlken, hár tárepleme belgili, Qaraqalpaqstandaǵı belgili talant iyesi edi. Sol dáwirlerde televidenie házirgidey zapis ne emes, tikkeley efirge shıǵatın dáwirler edi da. Mısalı, xabarlarıń hám, kerek bolsa televiziyalıq miniatyura teatrlarıń hám spektaklleri de tikkeley efirde shıǵa aladı. Sonda da ol úlken bir, oylap qarasaq, qaharmanlıq eken deymen da. Mine, Keńesbay aǵanıń dóretiwshilik jumısların sóz etetuǵın bolsaq, ol kerek bolsa Ózbekstanda da belgili insanlardıń biri dep oylayman. Ol Keńesbay aǵa Abdulla Arifler menen birge jaqın qarım-qatnasta bolıp júrdi. Mine, sońǵı waqıtlarında ol jurnalda da isledi, «Ámiwdárya» jurnalında. Ol waqıtları házirgi belgili jazıwshı, jurnalist Orazbay Ábdiraxmanovlar, sol waqıtları ol juwaplı xatker bolıp júrdi. Mine, Saylawbay Jumaǵulovlar hám bar. Qarasaq, ol Orazbay aǵanı da, Saylawbaydı da ózleriniń bir perzenti sıpatında sezip, olarǵa da jol-jobalar berip, Saylawbaydıń Saylawbay bolıwına óziniń bir salmaqlı úlesin qosqan aqsaqal. Mine, biz húrmet etemiz Keńesbay aǵanıń bárqulla onıń ólmes shıǵarmaları biziń qaraqalpaq kitap oqıwshıların, qaraqalpaq ádebiyat súyetin ádebiyatshılarımızdı hám qaraqalpaq xalqın óziniń dóretip ketken shıǵarmaları menen bárqulla bir ilhamlandırıp, óziniń bárqulla sol shıǵarmaları menen xalıqtıń bir júreginen orın tawa biletin ullı shayır. Ol haqqında bir «Báhár seni saǵındı» degen bir Keńesbay aǵaǵa arnaǵan bir úsh-tórt kuplet qosıǵım bar edi. Usınıń menen juwmaqlasam dep oylayman. Shól bulaǵı ediń shámenge aqqan, juldızlarǵa shaptıń qosıq tulparın, sózleriń zer edi nishterden, oqtan, párwazlap sırǵıdıń nege, suńqarım? Ármanıń kóp edi bultlardan biyik, saratan tańında tındıń da qaldıń, qosıqlar jazdıń xalqıńdı súyip, búgin ózińdi men uzaq joqladım. Qosıqlarıń seni joqlap izleydi. Xalıq júreginde eles bop qaldıń, laqqılar emlewxanada ele ólmeydi, talanttıń ǵıjlaǵan juldızı bop jandıń. Dáryalar tolqını izler ózińdi, saratan tańımda tındıń da qaldıń. Adamlar saǵınar shiyrin sózińdi, báhár seni izlep jáne qulpırdı, biraq sen joqsań, Keńesbay aǵa. Keńesbay aǵanıń bir jatqan jeri jarıq, topıraǵı torqa bop, ele de xalqımızdıń ádebiyat maydanındaǵı bir Keńesbay aǵanıń atın xalqımız súyip, óziniń qaraqalpaq xalqınıń mádeniyatın rawajlandırıwındaǵı salmaqlı úleslerin yad etip júrgimiz kele beredi da. Keńesbay Raxmanov qaytıs bolǵannan keyin de onıń qáleminen dóregen «Abıǵa Babi», «Ólim jazası», «Payǵambar jasındaǵı kúyew», «Muhabbat samalı», «Edige» pyesaları saxnalastırıldı. Aw, sálemlesseń ońbaǵan seniń, sálemlesseń, aw. Salawma al. Áne, áne, áne. Assalawma dey me? Yaq, sol assalawma áleykum dep atırǵan sol. Házir birazdan keyin, Quda qálese, ashılısıp ketedi. Ay, ne qıldı, sıyır tuwdı ma, balam? Ay, al men saǵan ayttım ba, sıyır tuwdı ma? Awa, ózine uqsaǵan qıp-qızıl buzaw tuwdı. Bárekella, bárekella, way jarqılıǵım-ay, way aynanayın qaraǵım. Ay, bir qádemiń qutlı qız ekenseń, sonsha jerden hálek kórip kele qoyıp ediń. Endi buǵıraqım bolǵannan keyin qoranı kórip ket, shıraǵım. Júr, awa, kóreyik, ata, júr. Men usı waqıtqa deyin muhabbattıń barlıǵına isenbeytuǵın edim. Usı ma muhabbat? Usı ma muhabbat? Boladı, ata. Qoralarıńız júdá taza eken. Al, mal menen jániwarlar da tazalıqtı súyedi ǵoy, ata. Awa da, qızım. Al, qay bir nársege de tazalıqtıń bolǵanı shep bolmaydı. Bárekella, bereket tap, qızım. Al endi, balam-ay. Qızım menen endi bir asıqpay otırıp, shay isheyin, shay qoyıp jiber. Onnan keyin qazanlarıńdı atlandır, balam. Ay, a bala! Aw, qazanlarıńdı atlandır deymen, ne bile? Qazan? Ne qazan? Haw, haw, ne qazan boladı edi? Awqat asatuǵın qazan da. Ata, oshaǵıńızdı, qazanıńızdı kórsetseńiz, men ózim-aq bir awqat asıp bere qoyayın. Haw, qoy, qızım. Haw, óziń bolsań, qonaqsań. Haw, sonsha jerden kelip otsań, uyat boladı ǵoy, qızım, qoy, haw. Awqat asqannıń uyatı joq, ata. Hay, ha, bala, hay! Aw, olay bolsa, qazan-tabaqlarıńdı kórset. Háy, óziń de qasında bol sóytip. Kórsetse boldı. Qasımda ne qıladı ol? Ay, sonda da sen qasıńda bola bersin de, men qasımda ne jeydi ol? Dramaturg qáleminen dóregen «Ínjıqtıń muhabbatı» pyesası elege shekem saxnada qansha qoyılsa da, tamashagóylerdiń qálbine qonımlı hám hesh qashan zeriktirmeydi. Keńesbay aǵa Raxmanov ustazımız, úlken dramaturg, Qaraqalpaqstan dramaturgiyasında úlken ornı bar adam. Keńesbay aǵanıń bir jaqsı jeri, ol jasalma zatlardan, ótirik zatlardan, qurı maqtawdan, sebepsiz, tiykarsız aspanǵa shıǵarıp, onday nárselerden awlaq bolǵan adam ol. Real turmıstı sáwlelendirgen adam. Dramaturgiyada hár túrli janrlar bolsa, solardıń hámmesinde qálem terbetken. Solardıń hámmesinde qaharmanlardı oylap tapqan, solardıń hámmesin turmısqa jaqınlastırǵan, turmıs penen baylanıstırǵan. Sebebi ol kisi júdá tájiriybeli, júdá hám turmıstı jaqsı biletuǵın, jaqsı túsinetuǵın, ashshı, dushshısın, bárin. Sebebi ol dáwirde hámmesin Keńesbay aǵa basınan keshirgen, urıs jılların hám jaqsı biledi, urıstan keyingi jıllardı hám jaqsı biledi, sol dáwirdi hám jaqsı biledi, hám keleshekti hám, hámme zattı óziniń shıǵarmalarına sıydıra alǵan dramaturg. Sonıń ushın men júdá húrmet etemen hám ustaz dep bilemen. 80-jıllarda Keńesbay aǵanıń júdá kóp pyesaları, júdá kóp spektaklleri tek ǵana Qaraqalpaqstan emes, Ózbekstan masshtabında qoyılıp atqan dáwir. Ol drama deysiz be, komediya deysiz be, tragediya deysiz be, komediyanıń hám, mısalı, «Ínjıqtıń muhabbatı», ol satiricheskiy komediya, solardı dóretiw, solar arqalı tárbiyalıq áhmiyeti. Ol aktualnıy tema, elege deyin ol ólmeytuǵın tema. Dramaturgiyada bul sheberlik te, oylap tabıwda. Ol Keńesbay aǵa fantazyor, úlken fantazyor. Keńesbay aǵanı ayta bersek, Keńesbay aǵa tuwralı kóp aytaman. Men «Toǵız tańqıldaq, bir shińkildekte» ózim oynaǵanman. «Toǵız tańqıldaq, bir shińkildekti» meniń ustazım Reyimbay Tóreniyazov saxnalastırǵan. Mısalı, «Toǵız tońqıldaq, bir shińkildekti» muzıkalı spektaklge aylandırǵan da. Hám sol muzıkalı spektakl Najmaddin Muhammeddinov jazǵan. Sol muzıka uyǵınlasqan ekewi. Muzıka menen spektakl, pyesa, spektakldiń xarakteri. Ózi Keńesbay aǵanıń sheberligi. Keńesbay aǵa, bizlerde lap degen nárse bar. Kóp xalıqlarda joq. Bizlerde lap degen zatlar bar. Ol basqa xalıqlarda ol basqasha aytılatuǵın shıǵar, bálki. Sol laptı janr formasında saxnaǵa alıp shıqqan adam birinshi márte. Sonday nárselerge sheber edi. Onıń, Keńesbay aǵanıń jáne bir aytıp ketetin jeri, Keńesbay aǵa sózge sheber adam ol. Sózge sheber, ol sóz izlep otırmaydı. Onda quyılıp kelip tura beredi ol. Sózlerdi oynatadı, sózler menen oynaydı ol, sózler menen házillesedi. Sebebi qaraqalpaq tilin jaqsı biledi da ol. Oqıp otırıp hayran qalasań. Men studentlerge, praktikantlarǵa, dramaturgiyanı pitkerip atqan qızlarǵa, oqıp atqan balalarǵa aytaman, Keńesbay aǵanı úyreniw kerek, Keńesbay aǵadan ózińe alatın zatlar kóp. Basqa jaqlardan jáne berse, ózimizde bar hámme nárse. Вот, dramaturgiyaǵa eger dramaturgiyanı jazǵıń kelse, pyesa menen shuǵıllanǵıń kelse, Keńesbay Raxmanovtı aqtarıw kerek, analiz jasaw kerek. Ne ushın mına sózdi paydalanǵan, nege paydalanǵan, ne ushın paydalanǵan? Hár bir, odan keyin Keńesbay aǵanıń bir hesh dramaturgqa usamaytın jeri, hár qaharmannıń óziniń tili bar. Sol, mısalı, xarakteri qanday bolatın bolsa, minezi qanday bolatın bolsa, soǵan say, soǵan kerek sózlerdi taba aladı ol kisi. Sonı paydalanıp biledi. Mısalı, mına qaharmannıń sózin mına qaharman qaytalamaydı hesh waqıtta. Bul Keńesbay aǵanıń bul sheberligi, bul Keńesbay aǵanıń. Talantlı shayır ómiri dawamında kóp shıǵarmalar jazdı. Onıń izinde qalǵan perzentleri bul dóretpelerdi kóz qarashıǵınday saqlap, baspalarǵa berip, jańa dóretpelerin xalqımızǵa usınıp kelmekte. Shayırdıń «Tuńǵıshımız qız bolsa», «Sálemi jańa áwlad», «Sen haqqında qosıq» hám taǵı da basqa bir qansha dóretpeleri jarıq kórdi. Ómir, sen ullısań. Ómir teńiz, men qayıqpan ondaǵı. Qádemlerim, eskeklerim qoldaǵı, tawday tolqın bálent-páske ırǵıtar, bunıń bári gúreslerim joldaǵı. Dala ómir, men ondaǵı samalman, tek aldıma, tek aldıma shabarman. Shańlar uyıtqıp, gúzarımdı búrkeydi, men báribir mánzilimdi tabarman. Ómir dárya, men ondaǵı aǵıspan. Náwpir suwlar ármanımday shabısqan, men aǵayın, aǵa bersin dáryada, adamlardı beziktirmey jaǵıstan. Ómir bul men, ómir bul men, doslarım, ala almayman men ómirin basqanıń, men ólsem de qala berer artımda teńiz, dalam, jerim, kúnim, aspanım. Búgin 18-sentyabr, Dúnya júzilik tazalıq kúni. Mine, usı sáne múnásibeti menen biz studiyamızǵa miyman mirát etkenbiz. Demek, tanıstırıp ótsem. Qaraqalpaqstan Respublikası Ekologiyalıq hám qorshaǵan ortalıqtı qorǵaw komiteti shıǵındılar menen baylanıslı jumıslardı ámelge asırıw bólimi bas qánigesi Islam Dáwletmuratov. Studiyamızǵa xosh kelipsiz deymiz. Studiyamızǵa xosh keldińiz. Demek, sáwbetimizdi sol dógerektiń átirap tazalıǵın saqlaw baǵdarında tarawda islenip atırǵan jumıslar haqqında baslasaq. Endi búgingi kúnde atap aytatuǵın bolsaq, Qaraqalpaqstan Respublikasında qorshaǵan ortalıqtıń tazalıǵın saqlaw boyınsha xalıqta payda bolıp atırǵan turmıslıq shıǵındılardı alıp shıǵıp ketiw boyınsha tólemli xızmetler, sanitar tazalaw jumıs, sanitar tazalaw boyınsha tólemli jumıslar, xızmetler jolǵa qoyılǵan. Bul tarawda endi ózimiz hám hár bir puqara, hár bir xojalıqta payda bolıp atırǵan turmıslıq shıǵındılar, yaǵnıy paket, qaǵaz, polietilen hám basqa da shıǵındılardı alıp shıǵıp ketiw boyınsha tólemli xızmet jolǵa qoyılmaqta. Endi bul tólemli xızmet sanitar tazalaw xızmeti dep aytıladı. Bul boyınsha qalamız, respublikamız aymaǵındaǵı 386, 386, endi qalamız aymaǵında búgingi kúnde 416 máhálle bolatuǵın bolsa, sonıń 386 máhállesi qamrap alınǵan. Yaǵnıy 92 procentti quraydı. Endi bunnan tısqarıda, endi Qaraqalpaqstan Respublikasında sol sanitar tazalaw xızmetlerin ámelge asırıwshı kárxanalar, bir mámleketlik unitar kárxanası bar. Bunnan tısqarı bir klaster, Uro-Devlet Uro-Kaveri degen, hám sonday-aq qosımsha altı jeke tártiptegi xızmetlerdi ámelge asırıwshı isbilermenlik subyektleri bar. Endi bulardıń основной, tiykarǵısı Nókis qalasında bir klaster hám altı частный, mámleketlik jeke kárxana xızmet kórsetedi. Endi respublikamızdıń basqa rayonlarında Taza hudud mámleketlik unitar kárxanası xalıqqa xızmet kórsetip kelmekte. Kópshilikti qızıqtıratuǵın soraw, Islam, qalamızda payda bolıp atırǵan sol shıǵındılardı alıp taslap ketiw hám olardı qayta islew boyınsha. Biz rawajlanǵan mámleketlerde sol shıǵındılardan da ónimli paydalanıp atırǵan baǵdardaǵı jumıslardı kóremiz. Bizde de bul baǵdarda islenip atırǵan jumıslar bar ma? Álbette, endi júdá bir maqtanıshlı dárejede emes, sebebi búgingi respublikamızdıń ekonomikalıq rawajlanıwın esapqa alatın bolsaq, biziń Qaraqalpaqstan Respublikasında júdá bir kóp yaki ortasha nede dep ayta almayman. Endi bul bizler ushın, bizlerdiń ózimizdiń atqaratuǵın xızmetimizdi esaplap, onıń endi bizge berilgen tapsırmalardıń dárejesinen esapqa alatın bolsaq, házirgi waqıtta endi júdá tómenlew dárejede qayta islew. Endi qayta islewde Sebep? Sebep bul ekonomikamızda xalqımızǵa jańaǵı shıǵındardı qayta islew boyınsha arnawlı texnikalar boladı. Endi ózleriniń ásbap-úskeneleri, arnawlı texnikaları. Endi zavodtıń ózi joq, basqa wálayatlarda úlken-úlken, iri-iri 2000, 1000 yaki 600 yaki 500 xızmetkerlerdi jumıs penen támiyinlewshi zavodlar bar bunday. Endi biziń tilekke qarsı bul respublikamız, biziń respublikamız aymaǵında bunday neler búgingi kúnde joq. Endi rejelestirilmekte 2022, 2026-jıllarda sonday nelerdi alıp keliw. Endi qayta islenip atırǵan sol ózimizdegi bar bolǵan hár qanday shıǵınlardı qayta islewshi tek ǵana jeke tártiptegi isbilermenlik subyektlerinen ámelge asırılmaqta. Kishi-kishi kólemdegi, kishi-kishi kólemdegi. Olarda endi dep aytatın bolsaq, qanday da bir endi mısal retinde aytayıq, qaǵaz ónimlerinen jaramsız halǵa kelip qalǵan qaǵaz ónimlerin maydalap, olardı qayta ne qılıp, hár qanday texnicheskiy qaǵazlardı, texnicheskiy qaǵazlar qayta islenbekte. Bunnan tısqarı polietilen, baklajka, shisha ıdıslar bar ǵoy, solardı maydalap, olardan hám xalqımızdıń ruwzıgerine baylanıslı yamasa kommunallıq xojalıqlarǵa paydalanılatuǵın polietilen hám basqa da ónimler qayta islenbekte. Endi bulardıń búgingi kúndegi, endi Prezidentimizdiń bir qararı bar da, sonı aytıp keteyin. Prezidentimizdiń 2020-jıl 24-sentyabrdegi 4845-sanlı qararı bar. Sol qarar talaplarına muwapıq Qaraqalpaqstan Respublikasına hám basqa da wálayatlarǵa 2 jıllıq uroveninde ámelge asırılatuǵın jumıslar maqsetli indikator tiykarında belgilep berilgen. Endi bul bizlerge sol qarardıń maqsetli indikatorına muwapıq búgingi kúnde endi 2021-jıl 6 ay dawamında biz payda bolǵan, payda bolıp atırǵan shıǵındılardıń 12,4 procentin qayta islewimiz kerek edi. Biraq búgingi kúnde bul kórsetkish biz payda bolıp atırǵan shıǵındılar 7131 tonna, yaǵnıy aytatın bolsaq, 8,4 procentin qayta islewge ǵana erisildik. Bul hám endi basqa wálayatlardaǵı ózimizdegi bar mini cexler, mini imkaniyatlar dárejesine, onnan keyin basqa wálayatlarda jaylasqan qayta islewshi nelerge jiberilgen halda sol nege, dárejege jetistik bizler endi shıǵınlardı qayta islew máselesinde. Basqa mámleketlerde usı sánege baylanıslı kóplep ilajlar ótkeriledi. Biziń mámleketimizde qanday ilajlar ótkeriw rejelestirilgen? Respublikamız aymaǵında. Respublikamız aymaǵında endi, respublikamız aymaǵında endi tap aytap atırǵan bolsaq, búgingi kún sánesine Nókis qalası, Nókis qalası aymaǵında, Nókis qalasınıń eki ornında, yaǵnıy Nókis qalasınıń eki ornında, Jiydeli-Baysın mákan puqaralar jıyınında, onnan keyin Nókis qalası aymaǵınan aǵıp ótiwshi Doslıq kanalınıń oń qırǵaǵı boyında tazalaw jumısların ámelge asırıw, yaǵnıy shembilik hám bunı endi biz ózimizde akciya dep hám aldıq. Bul jerde ózlerimiz Ekologiya hám qorshaǵan ortalıqtı qorǵaw komitetiniń jámiyet penen islesiw bólimi bar, jámiyet. Solar menen, sonıń endi óziniń jańaǵı neleri bar. Endi qalamız aymaǵında jaslar bar, volontyorlar dep aytıladı ǵoy, sonıń nege qatnasatuǵın, aktiv qatnasatuǵın. Endi sol nege, akciyaǵa aktiv qatnasqan neler, olardan bahalanıp, bul hám endi azı-kem bolsa da qorshaǵan ortalıqtaǵı payda bolatuǵın shıǵınlardı alıp shıǵıp ketiwde bir xızmet kórsetiw dep aytıladı da. Endi bunnan tısqarı da, mına, ózińizdiń xabarıńız bar, Ózbekstan Respublikasında eki báhár hám gúz máwsiminde Ózbekstan boyınsha ulıwma pútkil shembilik kúni bar. Ózińiz xabarıńız bar. Bunnan tısqarı da, atap aytatuǵın bolsaq, Taza qala, Taza qala joybarınıń tiykarında respublikamızdıń bárshe qalalarında, derlik bárshe qalalarında sanitar taza, Taza qala uranı astında shembilik jumısları ámelge asırıldı. Endi bul bizlerdiń основной aytatuǵın bolsaq, bul qanday da bir jańaǵı shembilikti ótkeriwge, basqa da ne qılıw emes. Bul jerde основной kórinetuǵın kórsetkish, mákan puqaralar jıyını aymaqlarında puqaralar bar, jámiyetshilik adamlar bar. Solar tárepinen, bunnan tısqarı, jańaǵı Nókis qalasınıń aymaǵında óziniń tazalıǵına úlesin qosıp atırǵan abadanlastırıw basqarmaları bar. Bular endi qalamızda payda bolıp atırǵan shıǵındılardı tártipke salıp, olardı jıynap alıp, ushıp ketiwiniń, tarqalıwınıń, ekologiyaniń pataslanıwına alıp keliwiniń aldın alıw ushın ózleriniń úleslerin qosıp kelmekte. Endi júdá bir kóp neler bar. Endi bul siz jańaǵı bul usı sánege baylanıslı tazalıq boyınsha qanday neler ámelge asırıp tur? Mámleketlik tiykarında joqarı urovenlerdi, joqarı, júdá joqarı dep ayta almayman, biraq kóp belgilengen urovenlerde ámelge asırıp atırǵan jumıslar bar. Endi aytatuǵın bolsaq, qalamız, respublikamızda ótken jılǵa salıstırǵanda jámi 32 poligon bar edi. Bul poligon turmıslıq shıǵındılardı jaylastırıw poligonları dep aytıladı. Endi xalıqtan alıp shıǵıp ketken shıǵındılardı bir belgilengen bir jerge jaylastırıw kerek ǵoy. Sol shıǵındılar jaylastırılatuǵın orın shıǵındılardı jaylastırıw poligonı dep aytıladı. Endi 32 poligon bolatuǵın bolsa, búgingi kúnde 19 poligon qaldı solardan. Qalǵanları jawıp, olardı muwapıqlastırıp, dárilew jumısları ámelge asırıldı. Endi qosımsha retinde ayta beriwim kóp. Endi bul siz benen sáwbetlesip otıratuǵın bolsaq, waqıt sheklengen ózi. Sol qısqasha. Durıs aytasız, házir bizge sol rejissyorımız hám belgi berip atırıptı, kórsetiwimizge ajıratılǵan waqtımızdıń minutlarınıń sanawlı waqıt qalǵanınan. Sizge minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, jumıslarıńızda tabıslar tileymiz. Sharshamań, saw bolıń. Qádirli doslar, mine, kórsetiwimizge ajıratılǵan waqıt juwmaqlandı. Kórsetiwimizdi ájayıp bir qosıq penen juwmaqlamaqshımız. Hám, álbette, paytaxtımızda ótkerilip atırǵan ekinshi xalıqaralıq baqsıshılıq ónerine qatnasıp atırǵan baqsı-jırawlarımızǵa áwmet tileymiz hám olardı joqarı orınlardı alıwına tilekleslik bildiremiz. Hám bul festivalǵa belsendi qatnasıwǵa shaqırıp qalamız.